Witejcie. Dzisiej przi Krisbaumie, bo skuli godōw przipōmniōł mi sie jedyn wiersz, kery chcã wōm kōniecznie przeczytać dzisiej, a przi ôkazji ôpowiym wōm ô ksiōnżce, w keryj ôn sie znajduje, czyli zbiōr poezji Dante Inksi. To je poezjŏ światowo tłumaczōnŏ przez Mirka Syniawy. Mirek Syniawa przetłumaczōł poetōw ôd Horacego, przez Dantego, kery je w tytule, poetōw ślōnskich, jak Eichendorffa czy Angelusa Silesiusa, po XIX-wiecznych poetōw ruskich, wszysko to przetuplikowoł na ślōnski. Pytanie, po co tłumaczyć poezjã na ślōnski? No, sōm Mirek chyba nojlepij ôdpowiedzioł. Na co tłumaczyć na ślōnskõ gŏdkã wiersze ôd poetōw, kerzy żyli dŏwno tymu, daleko ôd Ślōnska i zdowałoby sie, Ślōnzokōm niywiela majōm do pedzynio. A przeca kożdy z nich pytoł sie ô to samo, ô co my sie pytōmy, kożdego z nich tropiło to samo, co nŏs tropi. Tłumaczynia mogōm nōm pokŏzać, że i my możymy gŏdać ô tym wszyskim, co dlŏ nŏs ważne, ô naszym bōlu, starościach, strachu, ô naszych nadziejach, miłości i śnikach. Ku tymu niy jyno gŏdać, ale i gŏdać piyknie. A tyn wiersz, kery kōniecznie chcã wōm dzisiej przeczytać, to Zimowŏ nocka Eichendorffa, w ôryginale Winternacht. I terŏ posuchejcie. Śniyg przisuł bezma cołki świat i tak żech fest strupiōny, a w polu strōm jak palec sōm ze liściōw sebleczōny. I wiater żynie jym bez noc i asty strōma trōncoł. W tyn czas wierzchołkōm ruszoł strōm i brōnczy coś na śpiōnco. W śnigu ôd niego wiosna je, zdrzōdło mu korzyń rosi, a ôn we klajdzie z blumōw zaś Pōnbōczka chwała głosi. Czytoł Eichendorffa w ôryginale, ale tyn klang tych słōw po ślōnsku zdecydowanie bardzij do mie przemawiōł. W tym tōmiku je jeszcze pora innych wierszy ôd Eichendorffa. Bardzo tyż poruszajōnce sōm wiersze XIX-wiecznych poetōw ruskich, kere naprawdã bardzo dobrze Mirkowi wyszły. Jŏ polecōm, poczytejcie, ôbejrzcie, że po ślōnsku idzie fajnie, gryfnie gŏdać i nojwyższych poetōw klasyki światowej na ślōnski dało sie przetuplikować. Dzisiej krōciutko, jak wōm sie film spodoboł, to tam kliknijcie subskrypcję, powciskejcie kciuki do gōra i do nastympnego razu.